Zibá Bormár raza Min Aung Hlaing asé ar zibá Malaysiar raza asé Anwar bin Ibrahim, ítara diní zon uggúa boiçók óibo. Kiyólla buli hoilé mottor Ruáingga báiyain ar Malaysiat asé dé báiyain ókkol. Aijja date óile mottor 15 tarík Epril 2025. Zibá néki Malaysiar raza Ibrahim Anwar zibá néki asé, ar zibá néki Min Aung Hlaing tará dol óibo dé, aiyér dé bicíbbar din dol óibo dé. Malaysiar Prime Minister Ibrahim Anwar ar Min Aung Hlaing ítara diní zon kiyólla dol ódde, kiyólla boiçók ódde, onoráttu zodi báiyain video yían saité mone hoódde óile full video só ar entezar goró. Tará dol ódde moksud óile mottor añára zanit fari, yián tó 10-15 din age ziyán néki Borma asé, añárar agagura buzol báiyaire agagura ki óigiyoi, nosto óigiyoi, hár ekkán zaga ki dóngco óigiyoi, onorá zanit faro. Yíanolla buli óre bicí dhoóñr dhoóñr maincór, tuañgor maincór, dhaidhór maincór ókkol ki ókkol, zi kuthá-kathi ókkol asé, híin ókkol báñgi giyói, damage ói giyói, yar fore zi zadi madi asé, híin ókkol báñgi giyói. Yíanolla buli tará diní zon boiçók ói kessú háiddor babute hotábattára hoibólla aibó dé. Báiyain ókkol, onoráttu video keén laiggé, fottí zone share diba, comment box or mazé hoibá. Arekkán ki hotá buli hoilé mottor báiyain ókkol, bicíbbar din onorá full hóbor faiba, entezar goró, zodi ítarar ki ki hoiyé, ki ki no hoiyé, iín zodi fúinto mone hoódde óile, onorá zibá Arkan Dreamer YouTube channel asé, ibáre subscribe gorí rakó, ebbe age foila first tuñí hóbor fúniba, háiddor babute ki hoiyé, Ruáinggar babute ki hoiyé, ziyán Bormar mazé búsal giyé, iínor babute ki hoiyé, ki modot goríbo, ki no goríbo, ki thík gorí dibo, onoráttu zodi fura detail zainte mone hoódde óile, onorá Arkan Dreamer YouTube channel asé ibáre follow gorí rakíba, subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddur.